Hola, ¿qué tal, amigos? Vamos a hacer una receta con repollo y queso gratinado súper fácil, con muy poquitas calorías y nada de carbohidratos. Vamos a cortar el repollo y lo vamos a ir picando. Una vez que lo tengamos todo picado, lo vamos a lavar muy bien. Haremos lo mismo con la cebolla y con 2 dientes de ajo. Ya tenemos la cebolla y el ajo pochaditos y ahora vamos a agregar la col o el repollo. Ponemos un poquito más de sal. Y comino. Esto ya huele delicioso. Que tu amigos, esto huele increíble. Ya lleva como 6-7 minutos pochando y ya lo voy a retirar para poner en una fuente de horno. Bien, ya tenemos nuestra col preparada, riquísima. Vamos a ponerlo en el molde de horno y pondremos el queso. Tiene un aspecto increíble, así que ahora le vamos a poner un poquito de queso mozzarella y a gratinar. Bien, que tú, amigos, lo acabo de sacar del horno y esto tiene una pinta increíble, huele de maravilla, así que a disfrutar.